Halo, semetan sarang sami. Nah niki nak kari melajah konten, niki nge support kone jebos niki. Nge, sub apa dane Ji? Nepi dane Ji? Subscribe, Terus? klik leneng di bawah ini. Terus? Sing ngeleneng ah. Leneng dan share. Napi wasan nih. Hah? Napi wasan keten Ji Patih Seteres Channel. Nih yang nak di kediaman Patih Seteres niki nge. Ya, niki tim sukses nak lagi ngerembuk niki rencananya tim suksesnya niki. Ini channelnya yang akan naik daun di tahun ini. Jadi kita harus subscribe ya, karena ini dalam proses pembuatan film layar lebar. Ini lagi kentan Pak ya, lagi meeting niki. Oh, Jadi niki pemain utama. pemeran utama di dalam cerita rahasia. Ya, Tayangnya di mana niki tayangnya? di Indonesia jam 10 malam. Jam 10 malam. Wip tapi wita niki. Bebas. Oke, dan ya Bapak dadah sapinya nanti nih kok. Dados pemeran utama Nih ganteng tapi nih kayak gini. yang ganteng. Oke, udah duduk. Ajak nanti ganteng mungkin nih. Ya, ini kita kediamannya ya, guys ya. Nanti yang lihat sini rumahnya Patih Seteres Asri. Yang mau nyari apa namanya bunga mawar, dados meriki kadenge ya. Dados mungkin nanti kita nyanyi ya. Ampun yang rerabungan pis. Oke, mawar. oh iya. Niki pelawak lucu nih kan nge niki nge oh mangken tan masalah ngempu mantan nge oh mi kentan mi nge Untuk ini won. ada sejak kentan nge niki nak alet tuh niki nge sami oh nge mi ibu nih kija nih kah Ibu nih hari boleh kekarian gitu. oh kentan pantas niki aji nih ngempungnya Tai mangkin tai. oh kentan tuh niki pelawak tiang ngejuan niki aduh samian ajak kentan niki nih kita lagi ngonsep nih ceritanya ini sutradara nih bapak nih saksikan di channel Patih Seteres Channel. Baru ingat. oh marah ingat nih ingatnya ingat ya kumpul dulu ini mawarnya akan kita stek nanti ya sukses ya ibunya Patih Seteres nih sehat selalu nge ya Nuna Nina nih saya sudah Kiji ya Iya, boleh. terima kasih ya Ji terima kasih ya hadiahnya Ji ya oleh-olehnya ya Hadiah. Aduh, ya souvenir nih souvenirnya dapat mawar mudah-mudahan mau mentik Ampun kan goyang-goyang habis aneh pindah-pindah. siap ya ini kita mau pulang OTW pulang